Nyob zoo na, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tau li yam kws kuv muab thaij rua sawv daws tau pom no, ntawm no tes kuj yog lub xov tooj kws nag hmo kuv nyiam moog yuav los ne, lub xov tooj no, lub xov tooj kws kuv has tas 400 txheeb no ne tsoom phooj ywg sawv daws. Yuav lub xov tooj coj los ua YouTube na, lub 400 txheeb ntawm no kuv muab coj los tso rua peb sawv daws xauj thiab thiaj tau pom tias cov maiv kws yuav pheej yig puas yuav tau YouTube thiab tsis tau na. Xauj mas nws kuj zoo nkauj kawg nkaus ne, zoo nkauj kawg nkaus hab tseem tshab kawg, tshab kawg nkaus hab tseem zoo nkauj heev. Tshab ne, tshab zoo nkauj kawg ne. Tab sis nej xauj seb puas yuav tsim nyog yuav ne cov phooj ywg ne. Xauj tej no kuj tseem zoo nkauj kawg ne. Xauj, tej no tseem npab wifi, nteg wifi tab sis yog muab ib lub maiv coj lug qheb rua lub ntawd nteg xwb. Kuv qhia qhov tseeb rau peb sawv daws ne. Ntawm no ne, wifi no muab qhov no tua ne, tua tes thaum yuav mas yeej pom zoo, yeej pom zoo, tab sis yog yuav tau los tau ib hmos xwb tes xav tas yog coj los ua YouTube tab sis tam sim no ua tau lawm ne cov phooj ywg sawv daws. Muab rua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws tau xauj. Qheb tsis tau lawm mas maiv npau li no, kav thej xi xwb na. Tes kuv yuav muab coj lug thaij rua peb tau paub thiab tau pom. Qhov tseeb mas tseem tuag, nws tseem pawv lub no lawm thiab na, pawv lub lua lawm, kuv tseem pawv lub lua no lawm, tsis ntsov lawm. Kuv muab qheb peb xauj ne. Qheb, kuv nkag lug huv YouTube kuv qheb peb sawv daws tau xauj, tso peb xauj seb cov maiv pheej yig peb sawv daws ua neej nyob puas yuav tsim nyog muab cov nyiaj coj mus yuav dog dig li no. Xauj ne, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nrog xauj ne, ntawm no tes kuv kuj muab kuv tug YouTube coj lug nyom rau no lawm na, ntawm no tes kuj yog kuv tug YouTube ne. Tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws xauj, yog kuv tug YouTube ne, ces kuv kuj muab coj lug tso no, kuv xav tias nws yuav ua tau ces kuv kuj muab coj tso rau no. Kuv nkag mus qheb, xauj kuv tso ntsov taag kawg na. Ntsov taag kawg, ntsov taag kawg tes yeej yog li no xwb. Dlaab tsi los yeej tso taag na. Sawv daws noog seb kuv tso seb nws puas ntsov ne. Kuv thov ib tug tij laug Tuam Lauj na, nws kuj yog kuv ib tug tij laug nyob saab teb chaws Los Tsuas. Kuv moog qheb nws cov video rua peb sawv daws tau xauj. Yog tes cov kws kuv pib paab sib caum na tes kuv kuj dag kiv nyob no txhua txhua lawm thiab. Ces kuv qheb ib tug tij laug Tuam Lauj kws muaj tshooj YouTube tias Piv Txog Kuv Lub Neej na. Kuv kuj tau nrog nws sau ntaub sau ntawv ua tij laug lawm thiab, ces thov txim koj thiab ua tij na, txawm koj pom los koj zaam lub txim rau kuv thiab. Kws nws maiv xov tooj na, nws pheej yig tes zoo li no ne. Xauj mas txawm koj xauj tau ne, xauj tau tab sis nws tsis hnov has lus li. Thov txim koj lub tij laug na, yog koj tau pom lawm los koj kuj sab ntev rau kuv. Tso taag kawm na tij laug na. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, tso taag kawm, tso taag kawm kuj yeej tsis ntsov li na. Tsis hnov ntsov li na. Tsis hnov ntsov hlo li na. Tsis hnov ntsov li na. Yeej tsis hnov ntsov li na. Qheb qhov ua ntej na. Qheb qhov ua ntej kuj yeej yog li na. Zoo li no ne. Ces kuv nyuaj kawg nkaus na, xav ntshai tas ib lub xov tooj 400 yuav coj los ua tau YouTube na. Tab sis thaum kawg yeej ua tsis tau lawm na. Thaum kawg yeej ua tsis tau lawm na. Txawm tias koj tij koj pom kuv tso koj cov video li no los thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab koj tij. Thov koj zam lub txim pub rau kuv thiab na tij na. Ces kuv kuj muab thaij li rau peb sawv daws tau xauj thiab kuv kuj xav tias muab coj los ua txoj kev kawm. Kuv kuj tuab tsum ob zag rau zag no lawm, kuj rau ib lub hlis no xwb na. Lub xov tooj no xauj nws kuj tshiab zoo nkauj kawg thiab tsim ntxim nyiam kawg nkaus na. Tab sis kuj tsis paub tias nws yuav zoo li no hab tsoom kwv tij phooj ywg. Ces kuv muab thaij coj lug qha rau peb tias yog yuav maiv qub ces tsawg tsawg li tau lub zoo xwb. Xauj ces nws lub zaam ces yeej zoo nkauj kawg, tab sis kuv lub plab lub plawv ces tuab lwj tag lawm ne, tsis tshuav lab txawm, yeej zoo nkauj kawg thiab. Ua ntej ces nws poob xoov lawm na, ua tom qab no ces nws ho li tuag luav lawm thiab ne. Ces kuv muab thaij li xwb, ua tsaug ib tsoom kwv tij phooj ywg.